third edition ya program ya Ndale mbuyo. Ndikhulupira kuti ngati mukutitsata pang'ono ndi pang'ono mukuthana kumadziwa kuti kodi zidatero mbuyo, kodi zidakhala choncho, kodi nkhani yakubwera kwa Kamuzu idayenda choncho, kodi zimamveka kuti adali dokotala, kodi zidatero. Apa ndikhulupira kuti program ya sabata yatha layankha funso ndichona kuti ambiri numana kuti Kamuzu adachokera ku Ghana. Ndikhulupira kuti pamenepo mwakhalano mukudziwa kuti sizidatero, koma mwina nkutheka kumeneko adangodzerako ngati mmene anatifotokozera ndithu historian athu amene umakhala nawo mkatikati mwa program ine. Ndikhulupira kuti mkatikati mwa program mukumaonanso zithunzi zikumayenda, tikuona ndithu Kamuzu ali mwana, ali wachinyamata, tikukula naye nkufikira pamenepo. Ndikulandireni program yathu. Zikomo kwambiri. Tipitire kufunsa kuti sopano president makamaka wakha prime minister pamene munasira sabata yathu. Yes. Kuti akhale nokuti president zidatani. Kapena prime minister ndi president zinali zofanana mwina zimangosiyana kachidule kale. Kukhala prime minister kwina kulikonse kumene kuno ku Africa. Mmene kunali transition yoti boma la Angereza likuchoka, anthu achikuda afuna alowe. Transition imayamba ndina kuti amene akuyembekeza kuti akhale mtsogoleri wa anthu achikudayo amayamba wapatsidwa udindo wa prime minister. Okay. Ndikuti prime minister yo ndi amene amagwira ntchito molumikizana ndi boma la Angereza limene likuchokalo. Okay. Simungangofikira president, ngongofika president kuti mutanthauza kuti basi azungu aja achokeratu. Koma mu nthawi imene ponali transition kuti afuna achoke ndoti mtsogoleri wanu chikuda uji amene akhale prime minister. Ndi adakhala prime minister from 1963 komanso 1964 pamene tsopano atimandela fulo dzilamulira. 1965, 1966 President Dr. Banda anali alibe prime minister. Okay. Ngakhale timandela fulo dzilamulira koma anali prime minister. Until 1966 pamene timati Malawi is a republic. Kutanthauza kuti tidzikhala ndi nthawi yomapatsana mwayi kuti president adzilamulira zaka zingati, kuti zaka zingapo zikatha kenako kodi masankho adzendetsedwa motani. That is what happens more in a republic. Okay. Ndi zimene zidachitika ndi 1966 Dr. Banda amadzakhala tsopano president wa dziko la Malawi oyamba koma dzinalo chifukwa title imene Dr. Banda amadziwika nayo timene kuti His Excellency the Life President of the Republic of Malawi. Life President udabwera 66 yo atalandira president kapena udayambira ku prime minister. Life presidency inabwera mu 1970 1971. Okay. Mene 1966 Dr. Banda makaya president wa dziko. He was His Excellency the State President. Koma 1970 udindo utayamba kukoma. Anthu ena aso atamba kumpatsa matama amene anaenda nawo uku. Ndikumampatsa matama iyayi ife bwana sitikunaso munthu wina. Ndipo amene adalengeza mu msonkhano wina ku Nkhatabe mchaka cha 1970. Okay. Kuti mu chipani cha Malawi Congress Party palibenso mtsogoleri wina amene tili naye ndi Dr. Hastings Kamuzu Banda, and we are declaring him as the life president of the Republic of Malawi. Would you remember kuti anachita declare mawu amene uni ndani? Ngati mungakumbukire. Pane kagulu ka anthu kamene kanalipo. Okay. Kamene kana bangana. Ndi mawuwo anakaulutsidwa ku Nkhatabe. Kuti ife titakhala kumene tinakhala tikumana tagwirizana kuti uyu ndi amene ali president wa muyaya. Mwenese wa muyaya anthu amene kuti amatanthauza kuti osamwalire yaya samatanthauza zimenezo, koma kuti mpaka nakalekale pamene patadzathera moyo wa iyeyu pamene ndi udendo wake wathera pamenepo. Ndiyeno mwina funso nkumafunsano kuti mukuti anthu ena ake amene amuzungulira ndikuyamba nokumpasa matama kuchoka 66 kufika 70 ndi ati anthu amene anazamba kuoneka kuti pang'ono ndi pang'ono anayamba kumakhala ndi Kamuzu kumamuzungulira Kamuzu kuti kumene kumapita Kamuzu iwo tsopano amakhala no pamenepo alipo amene mungathe kundifotokozera pa. Dr. Banda anayenda anthu ambiri amene amankonda kunkonda kunali mbali ziwiri. Ena amankonda chifukwa cha mantha kumuopa, ena kunali kunkonda kuti basi ine
ndinene kuti pachiya amati attend good ine ndikhale wabwino there were people like Malemu John Tembo ndi modzi mwa anthu amene anali ma loyalist a Dr. Banda. There were people like Albert Mwalo amene anali secretary general chipani cha Malawi Congress Party. There were people like Aleke Banda. Kunali anthu ambiri ndithu ena amene ndi jimulu anthu amene amaona kuti ma royalist a Dr. Banda. Ndipo ndi anthu amene anampanga Dr. Banda to be what he was. Ndi chifukwa chake Albert Mwalo ali secretary general wa chipani cha Malawi Congress Party analankhula mawu ena ake amene Dr. Banda anamtutumutsa. Albert Mwalo ataona kuti munthu yutu ayindi mphamvu koma mphamvu zimene ali nazozi kuti ampatsa ndani tampatsa ndife nde analankhula mawu ananena kuti if it were not our loyalty Dr. Banda would not have survived this long. Meaning to say tikukanakhala kuti ifeyo sitima mumvera Dr. Banda ndipo Dr. Banda sanafika pamene alipo. Meaning to say chinthu chimene chinampanga Dr. Banda kola mphamvu chonchija inde yekha anali olimbanso mamuna koma anthu ena amene anamuzungulira they made Dr. Banda to be what he was. Kuti Kamuzu pamene anthu ankatutumuka kuti kukhala ngati kuti Ndale zamba ukoma ulamulo amba ukoma pamene pana nkhulo mawu amenewa pamene papa mawu amene amatulutsa Albert Mwalo amatulutsa with a reason. Chifukwa panali anthu ena udindo wa Dr. Banda nkaufuna koma kodi udindo umeocha ndingautenge bwanji. Ndifanya Albert Mwalo ankalimba mtima kutulutsa mawu amenewa. Meaning to say naye so maybe he was trying to gloom his own camp kuti mwina tsiku lina awatakhala kuti agwapo ndikoza kuzalowa udindo umenewa. Ndifake amatulutsa ma statement ngati amene wawo and mu chipani cha Malawi Congress Party mulali timakampo ndithu kunali even zinafika nkhani zokhudza kuna kuti nthawi imene kunali Mike Kamwana amene anali inspector general oyambirira wa chikulu wa Malawi amene ankalimbana kwambiri ndi kampu ya Albert Mwalo. Nde kulimbana kumeneku nthawi zambiri it's very common even panopo muzapeza kuti muzipani zambiri kumakhala makampu kampu yake cholinga chimene makampu umafuna kuti iweyo ukhale ndi kagulu kako kuna kuti tsiku lina kadza kupange support kuti uzakhale successor wantsogema alipoyo. So this is what sizidayambirero ya zonse zimene zikuchitika muzipani lero muzipani zomwe tili nazo sikuti zamba pano zamakampu zinamba kale even mu nthawi ya Dr. Banda these things were there only kuti Dr. Banda chinayi chimamuna chimenechi because he was able to neutralize the situations kana amenewo mpaka na aliyense amakhazika pansi. So he could use any other means either to kill or to leave somebody alive or to send somebody in exile. Pamenepo Kamuzu adalamulira bwanji mu nthawi yake tiyambire no kuchokera mu 70s tikukwera naye mpaka kumafika 1994 ulamuliro wa Dr. Banda anthu ambiri amakonda kusankha kukamba mbali imodzi ineyo ndikamba mbali zonse. Muyamba nditi imene makambidwa ndi anthuyo kapena imene simakambidwa kwambiri ndi anthu ndikamba zonse koma tiyambe ndi imene sikambidwa ndi anthu. Imene sikambidwa ndi anthu kwambiri ndiyopanga appreciate ndi anthu ochepa amene apanga appreciate zinthu zimene Dr. Banda anapangira dziko lino. Zinthu zake tikamati mtsogoleri timakamba za chitukuko chimene wabweretsa. Pambali pona kuti inde mwina kunalibe human rights koma zitukuko tukamba za ma infrastructure zimene Dr. Banda anapangira dziko lino zina kuti tizungulire dziko li tikhoza kumalo zabe and those infrastructures will be there in the next 50 years even 100 years. Sonza kuti ndikhoza kuzana kuti mene Dr. Banda ambatenga dziko lino nkuti azungu ambiri dziko linasanapangire zinthu. Tukamba za azungu akati tukamba za azungu amene analitenga dziko lino from 1891 kudzafika mchaka cha 1964 zambiri sana alipangire mwina tikhoza ngotchula zochepa because zimene zinalipo mwina ndi Kamuzu stadium ichi for major ndi mana manga ndangereza Queen Elizabeth Central Hospital koma zambiri ngati msewu ochoka ku Zomba wafika ku Lilongwe so manage ana amanga ndi Dr. Banda ndipo namanga mchaka cha 1968 even at the very same year 1968 ndi Dr. Banda ana amanga msewu manager komanso ndi kwamanga bridge imene timache kuti Kamuzu bridge yopita ku Chikwawa
tikatsetsereka mapiri tikafika pathabwa tikangotete timapeza bridge amacho kuti Kamuzu bridge. Yes. Bridge imene anamangidwa mchaka cha 1968 kuja kumachuka ning'ona kuja kumachuka ning'ona kumeko. Okay. Ndi komanso pambali pa zimenezo ndamene poona kuti dziko la Malawi lilibe madoko tingapange bwanji pofuna kuyitanitsa katundu kuja mdziko la Mozambique kubwera mdziko muno. Ndimene Dr. Banda anamangaso njanji imene yachoka imene yomwe yapita ku Liwonde mpaka na kuna Yuchi. Njanji imene janamayidwa mchaka cha 1970. Okay. Meaning to say masomphenya yake amafuna kuti dziko la Malawi litukuke pa zinthu zambiri. Ndipo komanso katikati momwemo ndikujana manga Kamuzu Academy school imene ili yapa mwamba kwa basi. Pali zambiri zimene tikhoza kuzitchula zimene Dr. Banda anazipangira dziko lino zimene lelolo tikhoza kumaloza ndi maso athu kuti ndi zala zathu kuti anapanga chakuti anapanga chakuti. Komanso ulamuliro wake unali olimbikitsa kwambiri nkhani yokhudza ulimi. Yes. Ulimi mnthawi ya Dr. Banda mwina ngati zinayamba kumavuta nkhani ya njala it's ma late 1980s ndi ma early 1990s. Koma kwina konseko nkhani zonena kuti anthu akudya chitedze ya anthu akudya zimene samayena kudya kuna alibe. Nkhani ya food security Kamuzu amadzitchula yekha kuti iyeyo ndi Nkhoswe amadzitchula ndi mchikumbe number 1. Kusonza kuti chimene amalimbikitsa kwambiri ni nkhani za ulimi kuti munthu akhale akune kuti adye ndiye kuti adye pakufuna kuti ndondomeko zabwino zaboma zoti chakudya idzipezeka. Adimaki imene ili yosauka lero kuti mbite kwa adimaki simukapezeka uchimanga lero koma adimaki anthu imeneyo inali adimaki kuti olompunga munga ufune magula kwa adimaki mufuna nando magula kwa adimaki china chili chonse munga chifune makagula kwa adimaki zimapezeka mpwecha. No. Komano he had mbali ina imene mwina anthu ochuluka tsiku la lero amayikamba amene so amene sanamone Kamuzu amakhulupirirabe kuti amakhulupirira zoona. Munanena chamkatikati kuna kuti amatha kupanga china chilichonse anali kuchenjera kwambiri munanena chonse he could even kill komanso mwina he could even silence you. Kumbali ya ulamuliro wake adakupanga maintain bwanji kuti no akhalebe pamenepo dzina lijala life president jalizipitirirabe. Kunalibe anthu ena amene mbali mwa makanga takumutosa ndipo amapanga chani. Dr. Banda anthu ambiri ena analawirira kutopa naye. Okay. Ndagwisa ntchito moti analawirira kutopa naye chifukwa zimene zinachitika mu 1964. Remember independence tinandira pa 6 July 1964. Yes. Panangopita mwezi umodzi just August. Meti mafika pa 7 September 1964 7 to 8 September ndimwe kuna abwera nkhani yokhudza cabinet crisis mpungwe mkamena kuti chipwirikiti chimene chinkachitika mu boma chimene nduna zokwana 6 zinayamba kulimbana ndi Dr. Banda. Okay. Kunali Augustine Bwanausi Yatuta Chisiza Dunduzu Chisiza Wire Chokani and some other 2 ministers amene who rose against Dr. Banda. Panali kusamvana kumene kuna abuka kusamvana kwambiri kuna kuti anthu ankayembekezera na kuti mene dziko litalitenga lili m'manja mwa anthu achikuda dziko linkhani zokhudza cabinet ministers maudindo osiyana kama parastato maudindo amenewo atengedwa ndi anthu achikuda. Because zimene Dr. Banda anapanga it was the opposite. Okay. Chimene Dr. Banda anapanga anadziwa kuna kuti anyamata ndili nawo awa sadzi alibe ukatswiri sanamba ayendetsapo dziko ndi titenge dziko lutangu litenge kumene mmanja mwa azungu ndi apatsa anyamata enawo otalibe experience tigwetsa dziko. So what Dr. Banda did anasiya ena mwa azungu kuti adziyendetsana dziko lichi. Okay. Boma lijala choka kwa azungu iyeyo ndi president ndi akutenganso azungu omwenso ndi kuwapasa ntchito kuti tizigwira ntchito limodzi kusiya awawa amene. Okay. Okay. Ndi zimene zija zinanyasa anyamatawa kuti ayi what we want is total Africanization. We want the black people to take all these positions not azungu. Komanso 1964 kunali nkhani mene mkuti bungwe la OAU litakhazikitsidwa timati Organization of African Unity. Okay, chabwe. Ndi bungwe la OAU linagwirizana kunena kuti maiko onse amene alandira ufulu odzilamulira asapanga ubale ndi maiko awiri kuno kwa Africa. Asapanga ubale ndi dziko la South Africa asapangenso ubale ndi dziko la Mozambique. Chifukwa chachani
dziko la Mozambique linali pansi pa ulamuliro wa Angerezi komanso dziko la South Africa linali pansi pa ulamuliro wa Angerezi ndi amanena kuti ngati tingapange ife amene talandira ufulu odzilamulira ngati tingapange ubale ndi maiko amenewa tikutanthauza kuti tikupanga support maboma a Angereziwo kuti adzipitiriza kuzunza anthu achikuda kumeneko koma Dr. Banda anapanga zosemphana. Dr. Banda anali mtsogoleri amene anapanga ubale ndi dziko la South Africa komanso dziko la Mozambique. Zokhala mwanjira ina anthu ena amati no, Dr. Banda was a traitor to his own black people. Chifukwa popanga support boma la Angerezi mdziko la South Africa zimatanthauza kuti nkhanza zimene anthu aku South Africa amakumana nazo Dr. Banda zimasangalatsa. The same thing ndi ku Mozambique. Koma Dr. Banda had a reason. Chifukwa lero tukamba za Lilongwe, capital city. Mene Dr. Banda 1971 amasamutsa Zomba kupita ku Lilongwe. Amene anamanga the first infrastructures aku capital city Lilongwe. Ndalama zomwe zinachokera dziko la South Africa. So Dr. Banda amapanga support kamena kuti amapanga ubale ndi dziko la South Africa with an aim kuti apeze ndalama. Chifukwa ma British anatankanira kuti sangampatse ndalama. Ndi zimene zinje zimampangitsa Dr. Banda kuti apange ubale mbene. Na izizi anyamatawa gulaki na simamvetsa. So adafuna kuti alimbane naye posaona masomphenya yake kuti agwetse boma lake kapena kuti amulande. Amene watsopa kunai kutsona kuti ena mwa iwo Dr. Banda anachita kwachotsa nduna. Ena anapanga kokha resign. Ndi anthu apaona kuti koma mkulu uyuyu muno sitidani muno sitikhalamo ambiri tsopano kumachaka gulaki naye tutachisiza kunali kuthawa mdziko muno kodi nthawi imene kuti atamba kuonesa zizindikiro zake kuti ndi munthu no tigwise ntchito yakuti wankhanza tende kuti wamphamvu tiyambirika wankhanza abwera kumapeto tsopano wamphamvu kwambiri ndi atazindikira kuti ndi wamphamvu zimene tapanga apa pa zitheka mmodzi ndi mmodzi anayamba kuthawa Kanyama Chiume yatuta chisiza Dunduzu chisiza amene watsopana anathawa. Ndipo Kanyama Chiume anathawa mdziko la Tanzania. Pamene yatuta chisiza anapita ku Cuba. Kumene chimene anthu amafuna padali by 1960s there was what we call the Cold War between Russia and USA. Nde maiko onse amene analandira ufulu odzilamulira kunena kuti maiko dziko la America limapanga influence kuti inuyo mupange adopt capitalism. Dziko la Russia limabwera kuti ayi mupange adopt socialism kapena communism. Nde anyamatawa atathawa ngati yatuta chisiza atathawa atapita anamba apita ku Tanzania kana ndipita ku Cuba ndikukaphunzira za nkhondo. Anabwera kundizira za nkhondo zimene anabwera 1967 ndi makamba za Mwanzawo ngati munamvapo nkhondo ya ku Mwanza imene ija zidazija anachita kuthandizidwa ndi dziko la Russia kuti agwetse boma la Dr. Banda. Akagwetsa boma la Dr. Banda ndi atakhazikitsa tsopano ulamuliro wa socialism umene uli ngati ku Mozambique of which anthu aja analephera anagonjetsedwa imene zakhale mbiri ya tsiku lina kuti idzayitambasule. Koma ulamuliro wake unaona kuti by 1964 panaoneka kuti anthu achikuda kuona kuti anthu osagwirizana ndipo anthu ambiri nduna 6 ndezi fotoza zinathawa achina Masako Chipembere anathawa ndikupita mdziko la America. Now anthu atathawa Dr. Banda nyu kuti sikuti alipo okhawa aliponso ena munomo angoti pay koma kuoneka kuti anthuwo ndi abwino kumaoneka ngati tili limodzi koma tisali limodzi adazindikira. Andi Dr. Banda bwana anali munthu kuti osazolowereka. Andi ukanenese kuti ine zikuona kuti Dr. Banda amandi aliyense amene anamayandikira Dr. Banda anathira kumangidwa. Even John Tembo amene anali kuti okondedwa kwambiri ndi malemu Dr. Banda anamangidwapo nthawi ina munthu Dr. Bandayo pa chifukwa chonena kuti anasintha. Independence nthawi zonse independence celebration imachitika pa Kamuzu Stadium chaka china chilichonse ndipo Dr. Banda amene anapanga recommend kuti independence izichitika mdziko la izichitika ku Blantyre. Nde amene anengati national organizing chairman wa independence chaka chilichonse amakhala malemu John Tembo. Ndi chaka china just forget the specific year kuti anapezeka kuna kuti anasintha kuti chikondwerero cha independence chichoka ku Blantyre chipita ku Lilongwe. Pamene palibe nkhani pamenepo ni nkhani yongozana kuti ayi ibwezereni akanama kupanga kuno Mzati Dr. Banda ndi Dr. Banda ngasaka kukondwera angona kuti basi imene zilimu tangobwezerani komwe igweseni konko ndi zinatani koma
John Tembo was even arrested. Okay. For simply changing independence celebration from Blantyre to Lilongwe. Okay. So awapa tukumona kuti sana lozolowereka. Anali munthu oti analibe nzake weniweni. Ndifake mpaka na pano anthu ambiri samadziwa who was Dr. Banda. Okay. So chinthu changa chinayonera kuti tayambano zamba kuchitika zothawa-thawazi. Ada sintha motani no nkumuoneka kuti kumene akuoneka he's being so very careful. Amachita handle banji ma cases amene amabwera pa desk pake ooneka ngati kuti akusemphana ndi zomwe yakufuna. Anthu ambiri amene amaoneka kuti zochitika zawo kachifuka kang'ono kanchachikulu mukupanga zinthu zosemphana ndi Dr. Banda panali njira ziwiri. Ambiri mwa anthuwa ena mwa iwo were sent into exile. Okay. Ndikhoza kupasani chitsanzo za anthu ngati jina David Lubadiri professor. Yes. Komanso kunali anthu ngati achakufa chihana. Ndambiri mwa anthu gulu lachi na Gudo Gondo, gulu lachi na Malemo Bingwa Mtalika. Tukamba za anthu amene anachoka mdziko masuku achita kusankha kuti kuchoka muno. Koma kunali kuthawa kuti nkuluyu ukangopanga zongo semphana naye pang'ono ndiye kuti zinthu ziwe zikuchitikira. It's either you die or you go to exile. Ndi ambiri mwa anthuwa amasankha kuti mdziko muno ndipo tingotani tingochoka. Tikamamva za Malawi Young Pioneer inabwera pati. Malawi Young Pioneer kaneka gulu kamene kanakhazikitsidwa right away from 1964. Okay. Kaneka gulu kwa achinyamata kamene malinga ndi Dr. Banda m'maganizo mwake amati kagulu katu ndikagulu kamene kuti kakhala komutetezera Dr. Banda. Pambali poti tili ndi apolisi komanso ame koma kaguluka kanali kuti kakubulika kuchokera mu chipani cha Malawi Congress Party koma kaguluka ndikoteteza Dr. Banda. Mene zikhalira pano mu zipani zina kuti kumakhala makadeti Malawi Youth ma Young Democrats zimene zichazo koma kuti kusiyana kwa kagulu ka Malawi Young Pioneer kadai kuona kuti kanali ngati ka militia group. Okay. Okay. Kamene kamakhala ndi zida za nkhondo uniform yawo imakhala ya chisilikali amakhala ndi china chilichonse chimene asilikali amakhala nacho kagulu kamene ka Malawi Young Pioneer kanali nacho. Okay. Ndi kanali kagulu kamene kuna kulikonse kumene Dr. Banda amapita kamakhala kalikonse. Ntchito yawo inali yoteteza Dr. Banda. Komanso kanali kuti kaguluka kanali kuti kamapangaso ntchito zina kuphusa chinyamata ntchito za manja komanso nkhani za ulimi mbali ina kaguluka inde ngakhale kuti kamachitira nkhanza anthu koma mbali ya nkhani food security ukamba ichi kamathandiza kamakhani mafamu kumalima zakudya zimezi kamene zakudya china chimene amadyetsera ka mu skulu za boma chakudya chimene amadyetsera mu ndende muja nde mbali ina inde kanali kagulu kuti kamapangira nkhanza koma kamathandiziraso mbali ina koma kwambiri ndikagulu kamene kanali koopedwa wakhala kuti ukupanga mwachitsanzo there is a national anthem imene ikuimbidwa pali Dr. Banda nde you are just trying to move your hand malume zimene mazona simasewera. Okay. Nde anthu ambiri anayamba tsopano maka by 1970s anthu anayamba kumadandaula tsopano ndi ulamuliro wa Dr. Banda koma vuto nalionena kuti kumalo tikadandaula tingapata palibe chimene tingapange. Ndiye umatuka mayenda Malawi Young Pioneer imakunyetsa ndithu umadzobe kuti ndikapanga china chilichonse apa zinthu zindikhalira bwino. Ambiri amadandaula kuti anamangidwa opanda chifukwa. Adatumizidwa ndende opanda chifukwa. Kungomangidwa basi. Zimenezo mukudziwapo chani kwambiri za anthu aja ongotengedwa mwina kambaka chifukwa choti mwina ananyoza Kamuzu ndikayikidwa ku ndende koma ku ndende kosauza chimene alakwa ndikukhala ku zaka makumbukira za Malemu machipisa mu Ndale. Yes, amene timati the Nelson Mandela of Malawi. Yes. Kodi zinthu zimene chichazo zidachulukira bwanji m'Malawi muno komanso zikamachitika zimadziwika kuti ngakhale tuli kusangalala kunjaku koma alipo enaka kumangofinyidwa pang'ono cha komanso timamva za dziwe la ng'ona kumene anthu amakaponyedwa kumene mukudziwapo chani. Ulamuliro wa Dr. Banda panali zinthu zambiri zimene zimachitika kamba kale. Kumangidwa kwa anthu mulango of course munapeka itsanzo kuti kunyoza Kamuzu kunyoza president ndi mulandu kumene koma ndipange koti kunena kuti ambiri amamangidwa pa chifukwa chimene samayena kumangidwa. Okay. Chitsanzo ni nkhani yokanika kudula kadi. Okay. Pacha kunali makadi imene munthu wina aliyense amene kuti adzenda ndi kadi umene tulipire ati imakhala 1 kwacha or 3 kwacha nde ngati ulibe
ndekuti umaenda umangidwe kumene. Okay. Komanso zikakhala kuti zochitika zako zolankhula zako zikuoneka kuti ukufuna kuti tsopano uzili mbana ndi boma la Kamuzu. Ambiri mwa anthuwa amakhala kunena kuti amakhala ku ndende koma ndende zake zimakhala zonena kuti sungapitisidwe ku court mezi ukhalira pa malamulo amati pano at least 48 hours uzidwa koma zimenezo kunalibe. Now system imene Dr. Banda anayigwiritsa ntchito pofuna kuthana ndi adani yake inali nkhani yofuna kugwiritsa amadziwa kuti nkhani zambiri zikapita ku makhoti anzathu amakhoti amatsatira malamulo. Aone kuti munthu walakwa umboni wake ndi uti akhoti akona kuti palibe umboni munthu chatani atulutsidwa. Ndi Dr. Banda pofuna kuthana ndi zimenezo anakhazikitsa amene timati ma traditional court. Ma traditional court anali makhoti amene amayendetsedwa ndi mafumu. Mwaitsanzo ukhoza kupatsa mlandu wa Albert Mwalo ndi Focus Gwede komanso agwanda chakwamba milandu ya anthu amene wawa inayendetsedwa ndi ma traditional court. Ma traditional court Dr. Banda anali ndi mafumu amene anali ake nditu. Mwina pofuna kulemekeza mafumu amene ndikatha kutchula koma mwina tapatse ulemu sito kamba kuti alipo mafumu koma dzinalo lilipo ndithu. Dzinalo lilipo ndithu. Mafumu amene akhala amene popukuteka adapita koma dzinalo lilipo. Nde mwina pofuna kuti tipereke ulemu kwa mafumu maina angati amene sachula koma analipo ndithu amene ankagwirizana amene mulandu uliwonse sanapita ku court umapita ku traditional court. Ndiponso mwina so umathera komweko. Ndipo ukangoyamba tsiku lomene mulandu umathera pompo. Unalibeso mwina mpata ona kuti ndi fotokozere kuti zinakhala bwanji. Ukapita munthu yosuma aloledwa kuti ukhale ndi lawyer wako. It's you versus mafumu. Chigamulo chikaperekedwa umapatsidwa soma yopanga apilo. Akapanga apilo suti nkhani ipita ku court kukakumanaso ndi mafumu enaso amene ndi ali nkati. Mafumu akamakuitana kukakumana nawo zimakhala zona kuti chigamulo chinayi chodziwika kale kuti mlandu usindipanga survive. Ndipo chigamulo chake makhala ziwiri. It's either death sentence kapena life imprisonment. Panaibenso kuti mlandu wina ona kuti akakhale zaka zitatu ayi ndi ziwiri life imprisonment kapena death sentence. Nde ambiri mwa anthu nakamba apo kuti anali Kamuzu osazolowereka tinakamba za agwanda chakwamba anthu amene anatumikira kwambiri kumalawi young pioneer anthu amene anatumikira Albert Mwalo anthu amene anatumikira Dr. Banda ndi mtima wawo onse ndakambapo zambo za John Temple anthu onsewa andathera kumangidwa kudzera ku makhoti ngati amene wawo. Nde umoyo wake wa Dr. Banda unali ovuta andi Malawi anali malo ona kuti ayamba kuopsa kuti munthu sungakhalepo. Pokapoka mwina iweyo ukale usipange chisankho chando kuti upanga china chilichonse chimene Dr. Banda angalankhule ndipo sungatsuchi ndikuti you just be following everything zimene Dr. Banda angalankhule. Chabwino mwina tinamvetsedwa apo kuti kudachitika ngozi ya nduna zitatu ndi phunga nyumba malamulo kumwanza. Zidatani kuti zifike mpaka kumene koko inali nkhani yotetezera kutetezera president omwe. Nkhani imeneyi ndikame mwachidule koma ndipemphe kuti tsiku lina mudzatipatse nditi pange chonse yapadera zakembeza the mwanza mada nditi pange chonse. Program yathu imene ikubwera sabata ya mawa tinene pano kunena kuti Evans Ronex Matola adzakutengerani pamene papa chifukwa ifeyo tidapitako ndithu kumwanzako tidakafikako pamene papa pamwanzapa pamene pali chipilala chimene chidamangidwa nthawi imeneyoyo chokhuza nduna zitatu ndi phunga nyumba malamulo. So program ya next week imene ndithu Evans akubwera kuzamalizitsa uzakha kumalizitsa kapena tikadalibe ndi mtsogoleri amene imene okay nditine kuti imene ya mwanza mada izakhe kuti tikamaliza mbiri yonse ya Dr. Banda. Chabwino Kwa pali zambiri ndithu nakambo za Albert Mwalo ndi program yapadera kuti mutandivuza mpatse 3 hours tifotokoze. Chabwino ine nditene kuti kwa lero ndimalizire pamenepa koma sabata ya mawa program ya Ndale mbuyomo ena kunalibe kuti kuzimene tikumva apa zimene tikumamva program ineyi tomaito double kuti mwatinso izi zinaliko tinene kuti program ya sabata ya mawa mudzakhale pomwepo. Ineyo dzina langa ndi Fungai Chiwaya tinali ndi historian
John Gunde. Komanso pa kamera tinali ndi Joe Somera komanso Edna Bennett. Mwakoma nonse zikomo kwambiri.